Талынджы уынӕн прибортӕ, роботтӕ ӕмӕ зондджын хӕдзар кӕй хонынц, ахӕм системӕты куыст. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ӕрыгон иртасджыты наукон конкурс. Фидӕнмӕ къахдзӕф, зӕгъгӕ, мадзалы сӕйраг нысан у курдиатджын сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнын. Сывӕллӕттӕ ерыс кӕнынц Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты бындурыл. Сӕ куыстытӕ дзы равӕрдтой 130 скъоладзауы ӕмӕ студенты. Регионалон конкурс цӕуы дыууын цыппӕрӕм хатт. Хуыздӕрты равзардзӕн экспертон къамис. Се хсӕн Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуыргӕнджытӕ. Уӕлахиздзаутӕн фадат уыдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон наукон конференциты бацархайын. Значение этого конкурса трудно переоценить, потому что все мы знаем, что детям, как и взрослым, нужны стимулы в этой жизни. И конкурс является серьезным стимулом для того, чтобы начать какую-то самостоятельную работу, самостоятельное исследование, почувствовать себя специалистом и вообще понять, кем ты хочешь быть в этой жизни. Мне нравится само изучение данной сферы, так как я в будущем хочу стать системным администратором и изучать информационную безопасность. Проект – это проверка системы безопасности умного дома на момент уязвимости от проникновения злоумышленников.